Ilmend n sin wussan n leqdic i d-thegga Berbère Télévision ɣef tmaziɣt, nesteqsa-d kra imezdaɣ i temdint n Tizi Wezzu, ad sen-id-nsel. Amek i tettwaliḍ kečči tamaziɣt tura, d wanda tessaweḍ? Tamaziɣt, acu ara k-iniɣ, bon, ɣef wakken tella zik, telḥa aṭas, meḥsub, aṭas i yellan imusnawen, aṭas imedyazen i iqeddcen akka di ccɣel-agi, ama neṭṭef-d akka, ama d amezgun, ama ccna, ama i wid yuran, am wid yuran zik, ama akken nwala, nezmer ad nsiti Dda Lmulud Mɛemmri. Tura ttarun aṭas i akka ttarun. Lameɛna mazal meḥsub ccɣel ilaq ad yeddu ɣer zdat, i wacu, zemreɣ ad k-iniɣ mazal kra wuguren di tira-agi. D acu, par exemple? Par exemple, asexdem n tmaziɣt-agi, n tutlayt-agi n tmaziɣt, l'informatique, par exemple. Oui. Question isekkilen, meḥsub la grammaire, neɣ mazal ɛad ur telli ara une base complète, neɣ ad nini une grammaire complète n tutlayt-agi, i wakken ad tt-nessexdem di yal, Amek ilaq ad nexdem bac ad tt-nessekcem akka i ilaq leqdic d ameqqran, ilaq imusnawen, justement, imusnawen akka di domaine-agi, i ilaq ad, meḥsub ad rnun, ad qedcen ma kter, i wakken, Ttawilat diɣen imahat. Ttawilat, akka, ma akka d-tenniḍ akka, ça veut dire ilaq ad s-développer ma kter, bakka tella akka, ilaq leqdic meqqren i wakken ad teddu ar zdat. Nessaweḍ ad tt-nessexdem facilement, u ad tt-nesɣer facilement ama deg iɣerbazen, ama Ini-yi, ma teqqel d tutlayt tunṣibt, est-ce que tezmer ad d-terbeḥ akk leḥwayeǧ-akini bac ad tuqem? Tezmer, tezmer ma teqqel tutlayt tunṣibt, certainement, tezmer ad tessaweḍ ar wanda ilaq, meḥsub ad truḥ s lebɛid, nezmer ad tt-nessaweḍ, ad tt-nessekcem di yal iḥricen, di yal amkan. I kečč turiḍ akka s tmaziɣt kra? Nekk ad k-d-iniɣ, ur uriɣ ara, ur ssawḍeɣ ara i wakken ad aruɣ, lameɛna qqareɣ akka ciṭuḥ, qqareɣ akka cwiya, akkin wakka, tabaɛeɣ akka acu, amek tetteddu tmaziɣt-agi, acu yellan, anwa i iqeddcen, d acu d ajdid i d-yellan akka di ccɣel-agi. Mais bac ad k-iniɣ tira, meḥsub tira, bon, ma nehder-d ɣef tifinaɣ, l'alphabet tifinaɣ akkagi, ssneɣ l'alphabet. Mais tira-agi tamɛemrit, ça veut dire, c'est pas aussi facile i wakken ad d-teɣreḍ akka ungal neɣ facilement s tira-agi tamɛemrit akka. Ar wanda tessaweḍ tmaziɣt, a Monsieur Ǧennadi, keččini akken tettwalaḍ? Eh ben, nekkini ɣef akken walaɣ tamaziɣt, xas akka ur teṭṭuqet ara, xas tekcem ar lakul, meɛna ahan ara tfetti. Nekkini, n wa yecban, xedmeɣ 36 les caractères latins berbérisés, xedmeɣ-asen des signes distinctifs. Ala xaṭer, ay axir ad naru tamaziɣt s les caractères latins berbérisés, c'est universel, ssnen-tt akk medden, wala s tifinaɣ. Tifinaɣ, même 1% deg-neɣ ur yessin ara. Nekkini uriɣ tiqsiḍin, uriɣ timucuha, uriɣ les romans, uriɣ isura, ffɣen-d akk, uriɣ-ten, mazal ur d-ffiɣen ara. Tura ara ttṛaǧuɣ bac ay d-fken kra les subventions ay d-ɛawnen, bac akken ad xedmeɣ les films-agi, ay ad xedmeɣ, ay uriɣ s tmaziɣt, u ncallah ad ay d-ɛawnen, mi ara yili llan wagad yellan d lmumnin, wagad iḥemmlen tutlayt tmaziɣt. Nekkini, les films-inu, isura-inu, toujours s tmaziɣt i ten-xedmeɣ. Xedmeɣ déjà yiwen, Mariage par annonce, zzwaǧ s ubrid uɣmis, s teqbaylit, s tmaziɣt, u heggaɣ-d sin nniḍen diɣenni, ncallah ay d-ɛawnen, ad ten-id-xedmeɣ s tmaziɣt. Tanemmirt. Amek i twalaḍ tamaziɣt, ar wanda tessaweḍ? Win yecban, ɛeddaɣ d aselmad s tmaziɣt. J'ai xedmeɣ une formation akka s tmaziɣt. Donc, nesɣer zik, bon, tella tmɛemrit, tura tdéveloppi, bon, ɛla ḥsab akken i s-rnan leḥwayeǧ, l'INALCO. Tma aṭas n leqwanen akka i yedéveloppi, tma tprogressi, mačči am zik. Mais d acu i yellan, c'est-à-dire, ɣef wayen nmuqel ayen d-iteffɣen, toujours mxalafen les caractères, mxalafet, tma, la toujours une différence. Ilaq ad ddaklen. Exactement. Donc, iqaysi le problème, la standardisation. Oui. Dagi d problème. I winnat heddren tamaziɣt, tutlayt tunṣibt i tmendawt, d acu i tettwaliḍ di temsalt-agi? L'officialisation, c'est un autre sujet. Tma, akka di lweqt-agi-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, mazal. Mazal. Amek, d acu i mazal? Acu i mazal? Bac ad tkecmeḍ, bac ad tofficialiseḍ une langue, donc ad tuɣal di l'administration, la justice, mačči di... Ad tesɛuḍ ttawil. Voilà, déjà, ilaq, déjà lexique, ilaq ad yili plus riche ɣef wayen yellan tura. Oui, d ṣṣeḥ. Donc, même ma rran-tt officiel, yuɛer bac ad... Voilà, mazal, pour l'instant, mazal. Tanemmirt. Ɛla ḥsab déjà, même ma tmuqel les analyses i d-fkan, même les linguistes, mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen isehlen, akka. Ṣaḥit. Mazal ad yili leqdic ma kter, akka, i wakken ad tuɣal officiel. Ça veut dire, au niveau des autorités concernées, je pense, ça veut dire, ur bɣan ara vraiment i wakken tamaziɣt-agi ad taweḍ ar wanda ilaq. Ur bɣan ara, yeɛni, ad tt-nessiweḍ i wakken ad tuɣal officiel, ad tt-nessexdem di yal iḥricen, akka. Ama di la justice, ama deg iɣerbazen, ama deg iḥricen irkelli. Tanemmirt. Ça veut dire, ulac une volonté, voilà, c'est les autorités concernées. Hata huwa. Tanemmirt. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Aql-akum zdat n Mulud Mɛemmri. Mazal ad wen-id-nesɛeddi ɣer zdat leryuy nniḍen am win iɛeddan i ccedda ɛla ǧal n tmaziɣt. Akken ad wen-id-nawi diɣen ṛṛay n yiwen ucennay i d-nemlal ass n ssebt, wagi d Lani Rabaḥ, i rrif n yiwet n tmeɣra i s-id-ihegga uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.